Gdyby twoje ADHD było zdjęciem, jak by wyglądało? Byłoby rozmazane, ostre, nieostre? Gdyby moja DHD było zdjęciem, to jest dobre pytanie. E, ADHD pomaga mi czytać chaos, który jakby wokół mnie się dzieje, więc te zdjęcia są dzięki temu, mam wrażenie, bardziej harmonijne. Te bardziej chaotyczne sytuacje, które fotografuję, więc wydaje mi się, że po prostu ADHD pomaga odnaleźć się w chaosie. I to nie dotyczy tylko zdjęcia, ale w ogóle obserwacji rzeczywistości. A więc właśnie gdyby ADHD było zdjęciem, to zdjęcie, które pokazuje dużo emocji, dużo rzeczy, które trzeba złożyć w jedną wielką opowieść na jednym obrazku, to właśnie to byłoby harmonijne, więc to ADHD na zdjęciu jest właśnie takim spokojem.